Nas nas saum no los tsis nas li qhov tswm tiaj no. Nas no. Thuam trực tiếp bóng đá U21 đấy. Yog na, yog sub na. Hab koj lam yub xeem koj mas koj muaj nyiaj xwb na. Thaum no tas mas moog xob qw ntxov ntxov lawm. Mas nyob kis mus yuav tim mas muab nyuag tsawb nug tas xwb lub ko na. Tsis tau sav li lus. Tsis na, tsis na, tsis na. Kuv tas yuav kua tas peb cov yuav kaj tso tso. Yam thi đơ. Fab. Kuv fab no mas ob tug tseem saib. Nws tias twg? Puab tsis pum tam no mas puab xauj ntawm no xwb. Puab tseem kuv kua yam mas puab kuv xauj li ne. Yam hauv xwb ne koj. Tsab maiv vav tso ntej. Saib tsis saib tsev mus.